Ningkan isi plengde ta dong puda lapen kasomari towar kok thomparai harai ke kapji aphan dolong tangpon pelang. Langso liat lapen borlang phera pharman town mati municipal prapjin kepangdak ponpo. Dehuri lakha isi baptist churchari so ejang atum chingrum si jir kidun aporom kang thundun. Wopong sar arong akimi ronga sar ke batpon. Silonijan lem sasai phu atum chepatir pipon si donsuri so se atum aphan sang ke ronpon. Eastern Range Bokajan asai phu atum wan mahotsav ke talondun. Marada pikerai kompon ja phuthak ronga sora tumaphan ingnam ke paru kapang ton pontoi. Kardom Pini Abirta thanbang Pini limerina hansepi non arjuitha Birta ang ton pen. Northeastern Range Silunijan SAF pen chepatir pipon si ronga sora tum Daikrum Reserve Forest Tutiana lapen koilamati adak kala pahar hawar ingnam ke paru ponasai SAF ahin pen ke pangton pontoi. Labangso hawar elephant corridor siman pon lapen rong rubajo marada pimu kewang arani hur pachudutna pumat haponsi SAF ahin pen ingnam ke paru pangton pontoi athemu marada pika cheleng atowara vete rong rupsi pangno popota than pachini pon alangli SAF hukum ki pipon atengsi ronga sora tum pusitami hukum kroi ponsi saing ton ponlo lapen ke paru tang malom seta puthot ke otekang ponjia phan ronga sora tumta chisik chedang ponlo Lapuson si Pini haladak ke ipon kowe klim mandu sitami ronga sora mina cheparu ponlo. Nelitum Mosasteron 365 News India. Langso liat lapen borlang pher ahawar misen pen kachingkur amo asai ke palipon kiprap lapen misen pen paching ponji aphan town municipal parlopon pupukar biang autonomous council CEM tuliram ronghang ahin pen kepangdak potanglo CEM tuliram ronghang labangso alangthe borlang pher along borlang pher ahawar arat aphan kowe akhil ron pon amai along kepangdak pon alang pen kepangdak pon prapjin pen solar light lapen akaprek municipal awar sai antami prapjin pen pachun pon puputa pangdak tekang Municipal board News Desk Report 365 News India. Awatin doi po nitum karbilaton. Na tum hanili nang churupi. Je chudak din liwanglo. Na tum yong si birasing leng ke hai phanyong si hirjume pidun. Na tum yong si cherap chetodun pulongte. Je na tum pe hai detlo pulongte nilida. Bolang phera hawara longke. Town nili declare populo la soteng ben sidak bolang phera hawar lang sulet pen pangumpet pen dakta. La bolang peng lang solet hawar pangrumpet pen dari si town area municipal board daka duik po awartin duik po nitum karbilaton Karbi Anglong Autonomous Council ke parlo langpher MAC constituency angkang dong puda lapen kasomari towar kok thom kache tok along parai harai ke kap iji aphan ki kim pipon adolong ningkan isi plengdet aphita patang pon thekthesi lapusi anujok parjapon roy Abarim HAD Minister Sumronghang Cabinet Minister Dodon Bom ahotsi labangso adelong pasilam ponji aphan contractor sarso tiso aphan arpu pek pon lobon sitami Pini ningkan isi pleng pondet aphita nujok hini parjapon si parjap roy ason thekpon long Kopia son lapen kopia joini tong labangso adolong ningkan isi plengdet aphita thangka chikirla avidet thekpon long sirat atum manghu prong ason si mandet lo athe Karbi Anglong Autonomous Council mati Assam Sarkar masap sovet sitami dihin nahok pon lopusirat atum ningje pon Aduntu pherangke jirsong terona hin pen tebok terai arat atum aphan karju ponahu rat atum chethandun mesen adolong kacheleng ponji ke aphi alamlo emina ma terat atum jungjung pen tangka chirung pen kesalam ponchek adolong si non puta parai harai chekap inang bom lang pusi thanang pachini dun aduntu Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang lapen local MAC Ramsing timung prapjin pen humri dam pen chingki chethan ponsi dolong ke patang ponji aphan rat atum pen loti chulang ding lo pusi thanang pachini dun Langpher pen jirsong teron 365 News India Bokajan Range Forest asai phuatum patumi jakhong poni phai phora ni wan mahotsav week pu pacheton dunsi patumi SAF Jivan Chandra rong pipen pen staff atum Bokajan Higher Secondary School along pangrumpet rong pharuhini sose thengpia klim ke epon asai dengpon wan mahotsav week aningkanwang ta talon pon lapen aningkanwang sita Karbi Anglong arlu along thengpia klim ke epon lapen rada tuma phan thengpia rong akenang sot lapen ke dutang aingnam karai kompon japhan cherok tok amai pusitami pedopon bom Lapuson thak si patumi dipu Central Range ahin penta lamding road along DFO Jagannath rong pi lapen SAF pen staff atum kilometer hini malom
rong pharo phoso se phar kong lapen kaprek thengpia rong ipon adun thu hala bangso hawar kerai kom ponji lapen isiamu kapawang ponji aphan mate sai ke claim kedam ke pajoi pon keji aphan isi officer board setami sengpon lo News Desk Report 365 News India Patumi jak hongpo ni phai pho arani siloni jan lem sa sai phua tum por phai kep apor malom pen sang kiron pon asai pang ching pon lo lem chairman khogen teron pen than pachini pon ke kedam tang arui pinang an social media along plastic asang kiron pon pu alam ahok kali lapen radang bong ke manghu avedet nangji pu matha ponsi puthot radang bong lam patini PHC puthot patumi pen NFSA asang kiron pon asai pang ching pon lo pusi lem samai phu teron asang ho pen Birta thanang pachini News Desk Report 365 News India Duarbaguri MAC constituency keparlo Dehuri Lakha isi Baptist Church Youth Department amai phu Eldrinson ingti ahin pen jalin ponsi riso ejang atum chingrum si soke e jirkidun hakko pen wangbom karbi atum aporon kang thundun lapuson asai ki klempon rongasor akirapta dupola pen sai chuti ki ahin pusitami prabdun chet poputa mai phu ingti asang ho pen than pachini adun thu alang li hin pen than pachini pon labangso asai kang thurpon along riso ejang atum cheto paksi ingthur pon lola pen jongsi konat ni sai jok je pen chitong dunun edet pusitami jir anam pharo isira thong kepta chirung dun lola pen labangso atangka ke dan ke pachan aparman pangrum pon det poputa thanang pachini dun Duarbaguri pen Amos ingti 365 News India Koilamati wo phongsar arong asar longsodar teron kedam tang wo signify inkora isi arani keso kiun e penajok chom ke pang no pon kok ajok jakong poni phai ke thom arani hawar asar SGB atum chingrum si puthot karli tang longsodar teron asopo akleng Rajkumar teron aphansi chingi chingwai chithan pon era phi puthot wo phongsar arong rong asar arpu pekpon lo Karbiaron ateng pen klempon si mesen me et pen rong asar chepang theka sai sitami ingsamjin pen pachun pon pusi Nelitum pherangke Moses teron pen Birta nang pale Pini Abirta ke lapan sekang ton iglo ajo ke me kardom